Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a Jessa at taga Binalunan, Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin at taga Baryok di Tapindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Velasquez family from Imelda Velasquez. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan ken Lynn Tolosa. Ana Tolento, Mercy Baltasar ti Tubay, J. Quaresma ken Joy Calibuso ti Qatar. Lady Black, Roda Tabunan ti Oman, Lorna Ramos ti Taiwan, kastamot ti Takulit Lalo Cagayan from Margie Cornejo. Happy birthday to my wife Brenda Salvador ti Burgos La Union from Lacaymo. Kabuenas family dito'y barangay Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur from Sharon Cabunas. Isko Fernandez and family ti Binalunan, Pangasinan from Rose Ann Fernandez. Balitcha ken Pakarit family from Kian Balitcha. Reynaldo Jose, Nanay Conching ken Tatay Uning Dulay from Josephine Jose. Mamang Joey Abrujena ken amin at taga Sanjat West Purok 4 from Mary Jane Abrujena. Mami Criselda from Benimar, Rapacon. Inang Nati Lavaro, Rowena Balyo, Labaro family ti Palali Norte, Santa Lucia, Ilocos Sur from Elmer Labaro ti Croatia, Europe. Raymina ti Poblacion Villaverde, Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera ti Qatar. Chona Jermis Bacod from Bons Bacod,
ti Namnama Kabatuan Isabela. Makablaawan pa iti Orpilla family ti Ramon Isabela, Castañeda family ti Alicia Isabela from Lucita ti Dubai, UAE. Aceres family ti Tangkaran Herona Tarlac from Emily Aceres ti Singapore. Madeline Milo Lorenzo, Yanyan ken Feifei ti Barangay Bantay, Solana, Cagayan Valley from Jim Lawrence Lorenzo. Corazon Valdez and family, Erlinda Ukay and family, Tere Esmeralda and family, ti Binalonan, Pangasinan. Conchita Andrion and family, ti Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Pamilyak di Tapayaw, Letak Norte, Santol, La Union. Da Romeo Oliva Victore, Melvin kan Emily, Lapitan family, ti Pagleddegan from Melanie Victore, ti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jessa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma, tanakaradkad kayo akanayon, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilangad naklaangan manang itinagan a Jessa, tubo ti Binalonan, Pangasinan. Upat kami nga agkakabsat kat siyak ti buridag. Iso asyak ti kadkadwa ni tatang iti balay mi, sipud pimusay day dinanang. Adan pamilya ti talo kakabsat ko, kat agnanaaddan iti ayan dagiti nakaikamangan da. Agtrab-trabaho ak iti may sa factory, kat dito'y anam-amok ni Miggy. Anak ti kabsat ti akin kukwa iti pagtrab-trabaho ak a faktorya. Sapay kumata mapili mo ti pakasaritaak a maikan biag manang. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Punaktumot adito'y kantin ti pakasarakak ka, Jessa. Ha? Miggy? Adakan? Kunak no ada ka pala ang iti Thailand. Simang puta ki di rabi. Iso nga'y mayak adagos nagpakita ka. Apay ngamin nga imay kapayla ang agpakita kanyak. Rumbang ko mga agin inanaka. Taamo ka napuyatan ka. Kanabanog ka iti biyahe. Mapunas ti banog ko na makitkita ka, Jessa. Tila'y bagbagam. Ama no da makangag kat anyapay ti panunutan da. Man ano ko ma? Amu damot nga agar-aram akkan ka? Ngam nakababain. Anyalangan ti bagada. Ti kaanakan ti akin ko ka ti factory. Agar-aram iti may sa at trabahador ti factory da. Nakababain. Awan bibiyang ko. Basta tamok ay ayatan ka. Apay namin asyak pay. Nagado ti anak ti babak na nga kaskada kayo. Siyak pa'y marigrigat ti napilim. Apay, Jessa. Mapili ayat ipagduyusan tirik na. Sikatay ayatek. Katsapay la ko ma, taaklo na matan ti panagayat ko. Saan nakas ka rin na day takid kidawan? Panunutak pa'y anaimbag, no maikariakan ka, wano saan? Agmano ak tatang? Kaasan na ka ti Diyos anak ko. Narabian ka itaa. Kasano nagdagulit mo't nga ni Miggy tatang? Inawis nakpay anangan iti restaurant itay off ko. Kaya't nakpay nga rod nga itulod iti balay, ngam nagkudkudak. Kastaya. Talaga anapingot mat nga agaram kan kajay kaanakan ti bus mo anak ko. Wan nga rod tatang, kat nakababain. Anya laangan ti ko na andag iti katrabahwak. Ama no ibagada pa'y nga al-almanok ti kwartada. Iso akanain ko aliklikan, ngam nagdagulit mo't. Anak, kasta talaga ti agayat. Ngam tatang, nakabakbak nang da. Asino ako maamaidilig kadakwada? Isungorod nga ibagbagak nga ibawing nalangan iti sabali ti panagayat na. Mabalin ayamat no si katikayat na.
Ngam panunutom ana imbag anak ko. Husto ka. Marigrigat tayo laeng no ikumparam kadakwada. Mabigbig-big da a tao. E dinto ta ordinaryo talaeng. Daitarod ti manglaplapod kanyak ang mga klungkan kwa na, tatang. No, kasta. Ada matrik na para kan kwa na. Diyak ilibak, tatang. Dandani ak mailawan ang mga klunod at duma. Amok, marikrik na nang adamot pa nagusto kan kwa na. Iso akanayon nak adagulitan nga aklunag kanon. Adakan kaday ta anak ko, ta si kamot ti masiknan. Ngam panunutom ana imbag, sakbay nga aglawan ka. Kumusta ti biyahe, biho? Okay, mama. Nag-enjoy kami kadagiti kagayam ko. Nasaya at garod do kasta. Nagpasyar ka din iti factory. Wen, mama. Kumusta kayo kunan ni tita? Kat kumusta mo't ti kursonada mababae ijay? Nagrigat nga rada pasungbaton, mama. Mabain ka tasanda abak nang akas kada tayo. Anya ko ma? Saan lang at ikinabak nang ti pagbasaran ti kinasaya at ti tao? Pada-pada tayo iti imatang ti Diyos. Kastamot ti kanayon ko ngay bagakan ko ana, mama. Talaga seryoso ka kan ko na. Wen, mama. Ay ayat ko na ni Jessa. Kat aramidak ti amin, tapno mapasungbat ko. Kat agbalinan ata kami. Well, good luck, iho. Say-saya atam, tapno magunod mon ti tartari gagayam asungbat ti pagdatdatunam. Anya ka, Jessa. Nabsog ka kadimat lang iti panangan ta dito'y paborito ta restaurant. Kanayon mo't, basta agawis ka. Diyak ngamin kaya't amabisinan ta ay ayatag. Miggy. Anya ngay. Di na ka di pala aklonen. Ibagamon no di na kay ayatan. Tadya ko nagpakpakita pa'y kan kay turay ka ano man. Saan ka ni istorbon pa'y? Apay, naumakan nga gururay. Saan mat? Talaga siguro nga awan ti marikirik ng para kanyak. Isong agpapan ita, di nakpay laklunen. Diwanan, no isuday ta ti tartari gagaya masungbat ko. Ha? Anya jay kunam, Jessa? Kunak, wanan. No kasta, datan? Anya pa ingay? Yes! Kamaudyanan na. Inaklunak mo't langan. Ay ayatan ka unay-unay, Jessa. Sapay ko matadikan to agbaliw. Amo mati ka sa saad may itibiyag no maidilig ka da kayo. Saan aday tati pagibasaran, iti kinapod no ti marikiriknak. Tinapatag. Agin inayat ta, Jessa. Inaklon ko ti panagayat ni Miggy, uray adabain ko gapu iti kasasaad mi iti biyag, ama ikumpara kadakwada manang Emmy. Baknang dangamin, ngam saan da amata pobre. Pada-pada ti panagkita da iti tao,
Akasla ka level dalaan. Inyam amunak ni Miggy iti inana, kat di ta na panagnakak, nga addagayam dagiti babaknang a simple laeng at tao. No di mo idamam mo, pagarupam nga ordinaryo dalaeng a tao. Madlaw laeng nga addaan da Miggy, gapo iti kanayon na apanagpasyar kadagiti nagduduma a pagilian, akadwa na dagiti gagayam na. Kanayon ti out of the country da nga agagayam. Mapan na lang amin suksuknalan ti negosyo da sagpaminsan, iso nga awan unay ti pakakumikuman na. Kat iti na minsan, Jessa, agpakadakan ka. apay, sa dino ti papanam? Agkasangin ngamin ti may sa friend ko. Kaya't napagnunamuan mi nga gagayam, nga ijay kami Australia ang ag-celebrate. Apag iso, tadamatan ijay ti may sapay agayam mi. Kasta ka di? Manong aldaw nga rod ti kaddam ijay? Dua alawas ti napagnunamuan mi. Ngam, depende pa'y data Nanyan to pa'y ti mapagsasaritaan mi ijay. O sige, mapan ka Alangan mo tapawilan ka, kat amok aday ta ti pagasmam. Agyaman ak Jessa, sana bale, takanayon ka nga i-video call. Wan, sige. Aganad ka ti trabaho ma. Awanak amang sukon kan ka. Di nakpagdanagan, kabailak. Sigud mo't nga gawawid ak ngagmaymaysa. Di dayta. Ngam siyempre, sa bale itan. Malaksid lang no kasto nga da travel ko. Sige, ag-enjoy kayo. Kan aganad kamot, iti sa dino man apapanan nyo. Narabian ka nga awan mat ni Miggy anang itulod kan ka anak ka. Ay, awan na talaga tatang. Tanagbiyahe damanan kadagiti gagayem na. Isa din daw tinapanan na. Ije Australia tatang. Agkasangay ka no ti may sa agayem da. Kasta Talaga mo't dagiti babaknangan niya. Kasangay laeng masilibraran pa iti sabali apagilian. Jakmat mabalin alapdan, taday tamot ti pagasman na tatang. Ura idi saan pa'y ada kami, talaga na asaman nga agbiyahe iti nagduduma apagilian kan luglugar. Ay kat irwam mon ati bagim anak kaw. Kinayat mo tinakirelasyon iti baknang. Isa masapol nga raw nga irwam mon ti bagim. Nagrigat nga rod tatang. Baron mauman tumatlaang Ad-ado pa yan ti oras na iti panaglang ay, ngam ti panagkuyog mi. Ala, saanan aday tati panonotam anak. Ingkakit din agpulas tamangan kan, tapno makainanaka amasapa.
Nagapo ka laang ija Australia di maray ti panagkasangay ti may sa agayem mo. Itatasimbangpot ka, kaya't muntiag kalaysa. Mama, Sigurado ka kaditi dayta desisyon mo, iho. uwan mama. Kaya't kun nga ikalay sa ni Jessa. Sigurado laang ti kayat mo asar ka, iho. Sa bali ti ada asawa na. Saan munto na maarami dagiti aramidem ita abaro ka pailaeng. Sana parikot dayta mama. Tamo ka maawatan nakto ni Jessa. Ken maysa, amo na mo't asigo da nakastoy ti aramid ko. Palpalagipan ka laang, iho. Amangan no saan ka pa yan nakasagana nga agbalin a padre de pamilya. Nakasagana akon mama. Iso akayat kon nga ikalay sa ni Jessa. Sangpot mo laang manipod iti nauli a panagbiyahe yo. Nga magbiyahe kayo manan kadag iti gagayam mo. Uwan Jessa, amo mo't ajak ida mapagkidkidan na awisan dak. Diya, agmay sa akman nga rodan ang mabati dito balay. Sana bali ta dua alawas kami laang mo't ija Europe. Apagbit lang dayta. Nairuam kamot na basta mangibat-bati latan kanyak, Migi. Kaslawan asawam. Kay kayat mo pa'y akadwa dagiti gagayem mo. Ngam siyak nga asawam. Si Kamat, saan mo takasta Jessa? Amo mo't asigo da nakastoy kami kadagiti gagayem ko. Tinasayat, na di mo kayo tagmay sa diti balay. Dawari agawid ka pa'y lang iji balay yo. Tapnad na ni tatang akadkadwam, kabayatan ti kaawan ko diti Pilipinas. Kasalangan taramidom Jessa. Tapno di ka masikuran dito'y balay. Jakla ni namnama nga uray agasawa kamin kanimigi, agtultuloy lat pati aramid na, idiawan pa'y asawa naman ng Emmy. Kanayon lata sumurot kadagiti gagayem na nga agbiyahe, itinusadino man apagilian no awisan da. Adapay dagiti gundaway nga agpakadalaangan kanyak no agflight dan. Iso ajak matan mabalin alapdan, tasayang ti imbayad nan iti plane ticket na. Ididamo, kalmado akpay mat. Ingka gumaak nga inawawat ti kasjay nga aramid na, tapagarupot nga agad adjust pa'y ti asawa, kat agbaliw tumatlaan. Ngem napaayak. Nagbanugak laeng anang ururay iti impagarup ko apa nagbaliw na. Gapoy ti dayta, kinasaritak ti asawak manang. Namin ano adaras, ngem saan na pulos ang nagbaliw. Aging ga iti jakon maanusan ti amin, iso nga inyo man ko nga rod iti amak, ti mapaspasamak. Apay anak, talaga di pa'y naghaway ni Mikay. San pa'y tatang? Inawagan na, kat kunana asanda pa'y ka no makaawid. Ay, kat ano anak?
Talaga kasta. Kasla kon makaanos tatang. Ah, Marikrik na kasana kon anapatag ka ni Miggy. Kabaalanak nga ibati tapno saan na laang amapay ti kayat dagiti gagayem na. di nasaya at Jessa. Agsarita kayo, anak ko. Maurnos tumatlaang da ita. Kaano pa'y tatang? Awan matapulos ti panagbaliw na. Anak, daytoy ti tandanam. Amin na parikot, maurnos, basta mapagsaritaan anaimbag. Tsakaya't ang madadaal, ti binukalyo a pamilya. Tatang, Awan pa'y anak yo, nga magsina kayaw, gapulaeng iti day taabanag. Agpanunot ka kumaan na imbag, Jessa. Sakbay nga agdesisyon ka, iti mabalin a pagbabawyam to, anak ka. kasla pa'y ket din kaya ti agsubli iti balay mi tatang. Ay saan anak? Masapul amadanon na kati asawam iti isasangpat na iti balayaw. Jakmat kaya't apanunutan na akong konsintiran ka. Nagrigat tatang. Kasapulak ti presensya ti asawak, ngam di namot maipaay. Bastante ak nga agpayso iti amin na kasapulak. Ngam awan mo't oras kanyak ti asawak. Ada kamat gaya man. Kaano pa si mangpot kayo dito Pilipinas? Hindi lang rabi Busy kan sa iji na panan nyo. Nalipatan nak pa yun nga awagan. Nalipatam samutan nga da asawam nga agur-uray kan ka. Sorry Jessa. Ado nga min tinapnapanan mi. Kat nabanog kami na sumangpot kami iti hotel. Kat, nag-enjoy ka? Launay Jessa. Napintas na giti pinasyar mi a lugar. Good. At least, saan na nasayang ti biyahe yung agagayam? Mayat ti banding nyo. Ada ka ti parikot, Jessa? Awan, Miggy. Awan ti parikot. Sige laang. Enjoyem ti kayat mo nga aramidan. Pasensya kayo no naistorbo kayo, mama. Neha, saan ba't iha? Awan ba't importante unay nga ramida kita? Apaya nakaumay ka. Adda ka di parikot. I'm sorry, mama. Ngam kayat ko kumati agpakada kada kayo. Apay iha, papanam. Agawid ako mapailaang iti ayan ti amak. Ijayak pailaang agyan. Ngam kasanon ni Miggy. Amo na ka di daytoy nga aramida, iha. Saan, mama? Ngam amok nga awan anyaman kan kuana. Kanayon mat nga awan. Kanayon nga agmay-may sak iti balay mi. Amo yung mat siguro nga adamanan iti balasiw taaw aging gaita. Ay, pasensya kan iha. Amo ka daytoy ti agbalin a parikot mo ka ni Miggy. Kanayon ko matabagbagaan, ngam aramidan na matlata. Manipod nagkalaysa kami. Nagan-ano sa kon, mama. Impagarup ko na agbaliw tumatlaang. Ngam saan maet? Talaga siguro ang naragragsak. No dagiti gagayem na ti kadwana, ngam siyak nga asawa na. Pagsaritaan niyo ko bapay day taabanag iha, sakbay apumanaw ka iti balayo. Babalin niyo pa'y nga urnusan ti amin. Amok na ita. Masapul laang nga ipalawag mo ang naimbag ka ni Miggy. Diyak namin kaya't nga agriri kami. No agsarita kami pa'y mama. Pumanaw aklatan. Tapno maipamay sana pa'y laang ti panawin na kadagiti banag apagasman na.
Sigurado ka din iti daytoy a desisyon mo, anak ka. Wan tatang, awan matlaangan pagmamaayan ti panagtalinad ko iti balay mi. Kanayon akmat nga agmay maysa. Ay, anyan ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Sigurado amaklato ni Migay apaman amaamuan na. Api manaw kamot gaya man ijay balayaw. Amo kawan anyaman kan kwa na tinaramid ko tatang. May mayatan ti kastoy. Tapno sa anak ang nakakaasi amang ururay, no kaano ang maipaayan nakmat iti atensyon ti asawak. Mamati ak ang maornos yun tumatlaang ti parikot yung agasawa, anak. Masapul na siguro ang maamiris ti asawam, asabalin ti biyag ti naasawaan, ken biyag ti may saabaraw. Daita ti paglading itak unay tatang. Saan aga puta kanayon ang maawatak, kat baliwalaan namatan ti marikriknak. Masaksakitanak mo't iti aramidan na. Kaslaak agpalpalama iti panawan kan atensyon na. Ala anak ko, sapay la ko mga road ta makaamiris ta asawam, apaman amaamuan na nga awan kan, ijay balayaw. Simang patak iti balay. Ngam awan kay jay. Kun ultimo dagit arwatam awanan. Apay Jessa. Apay pinanawam ti balay ta. Apaya di mo damagan di tabagim. Uray iti apagapaman. Saan ka di asimkan di tapanunot mo? Kabayatan ti panagin-enjoy yo kadagiti gagayam mo. Nga adda asawam nga agur-uray kan ka iti balay mo. Jessa. Asawa nak, Miggy. Kasapulak mo ti atensyon mo. Ti oras mo. Apay anapatpatagkan ka dagiti gagayem mo, amsyak. Naimbagda pa'y, taamin nga oras mo kat ipapaay mo kadakwada. Sana kasta, Jessa. Nagbigdot ka. Taan niya kumatiam mo mapanunutak kalpasan ti aramidam. Agragsakak, tada ka iti ayan dagiti gagayem mo. Katsyak, agmay may sakit ibalay ta. Kaano pa'y pinanunot mo ti para kanyak, Miggy? Saan ka mo tapaw-pawilan ang makibandig ka dagiti gagayam mo? Ngamamom kumamot ti limitasyon mo. Saan kan abaro, Miggy? Adan asawa mga agur-uray no kaano nga ipaayam mo't iti atensyon. I'm sorry, Jessa. Saan na maulit? Basta agawid ka kuman iti balay ta. Ama ano makmaklat ka lang iti bagbagam. Amo kasapulan tumatla ang tibagim ti sigod nga aramidam. Please, Jessa. Ikan na kumay ti may sapay agundaway. Kasapulan ka maang tulong kanyak. Tapno makapagbalbaliwak. Pakawanan na kuma. Ay-ayatan ka unay. Diyak ka ba ilan na mapukaw ka kanyak? Anak, pakawanam ti asawam. Tatang? Tatang, agyaman tamaawatan dak. Amok apanobok laeng, ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Masapul nga urnusan nyo dayta. Pagsaritaan nyo anaimbag, tapno saan ang madadaal ti binukalyaw a pamilya. Tatang? Alan anak ko, sumorot ka kanimigi iti balayaw. Amok ang maornos yun tumatlaeng ti parikot yaw. Migi baraw, namnamaag asaanan ang maulit tinapasamak iti kalabas, wag? Ikarik tatang, saan na maulit pa'y? Ay ayatak unay-unay ta asawak tatang. Nakasagana ak nga agbaliw para ken kuana.
Nasawan ko ti asawa kat nagsubli ak matlaang iti balay mi manang Emmy. Manipod mat idin, nakitak tinagbaliwan ti asawak, nang runa idi masikuga kon iti umuna nga anak mi. Inidyan nan ti sigod nga aramid na, ngam addalat tamat dagiti gundaway a makibanding kadagiti gagayem na, ngam dito'y latan pagilyan tayo. Kansig siguraduan na ama kaawid, tadi na kanon kayat ama ulit day di pagteng, adi na kon nasangputan iti pagtaengan mi. Numapan man agpasyar iti sabali a pagilyan, da kamin a pamilyana ti kadwana. Agtintinulong kami nga agasawa a mangimatmaton kadagiti negosyo da, apasaray mapansuknalan dagiti nakaikamangak. Daytoy ti pakasaritaak manang, katagyaman ak unay kada kayo. To'y pagayam mo, Jessa. Pagayam ko a Jessa, maragsakan tasaan nadadaal ti binukelyo a pamilya, babaan iti panagkinaawatan nyo matlaang nga agasawa. Nasayaat, taimpayampay iti may sa agundaway ti asawam. Banag nga inikanamat iti importansya, kat pinanagnakan na ti panagbalbaliw na anamin pinsan. Sapay la kumat agtultuloy ti kinaragsak ti binukelyo a pamilya, kat awanan ti rumswapay a panubok iti biyagyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi